Way problema di masulban, isang pizza babaw raw iyangan. Salamat sa ngayon nga naga, ikaw na tula kung madulan no nalain pang makaistorya. Bisag galisod, di kay gatulod, dako nga magusgan, dili ra munda mong nga nagdaundan na. Salamat sa kanunay nga naga. Walay taos kalibutang way problemang gidala. Sabay sa atos magpaano dayo lang yun padala. Kay maghimo tag salida nga mahimong babala. Nga ang istoryas ginabuhi nagpipindis kadala. Maong putok sa madala, sige alin di rin tatapok. Aron di ta masamok, di patapok. Ug may katok kay ikaso, ug maglabok kay atraso. Nay mag-amok, di maumay, di malapok. Kay solido, di malapok. Nakikpisog, nakikbatok, nakikaway, nakigumok. Makikunog, ganing inog, bisag lunok pa nagsunog. Ang kangil, gigwa kapi